Þegar Sigrún María Óskarsdóttir var 8 ára lenti hún í mjög alvarlegu bílslysi í Danmörku ásamt fjölskyldu sinni. Sæl og velkomin. Sæl. Gott að fá þig. Gott að vera komin. Manstu eftir þessum degi, 4. júlí? Já, hvaða ár var þetta? 2002. 2002. Manstu eitthvað eftir honum? Nei, það bara, ég man bara ekki neitt. En hvað þér sagt hvað að hafi gerst? Sko, mér sagt að ég hafi slasast alveg mikið, að það hafi fallið lungun saman, blættin á heila, brotnuð rifbein og viðbein og lifrin hafi eitthvað skaddast og hjarta og öndunarstopp og alls konar og náttúrulega mænuskaði sem svona mesta í dag. Og ég hafi reynd bara dáið eða þannig og væri ekki hérna í dag ef ekki væri fyrir, það var danskur hjúkrunarfræðingur sem átti leið hjá bara slysinu og kom og hnoðaði í mig lífi, sko. Hvað er þetta að segja? Fer bíllinn þá í hliðina hjá þar sem þú situr í stólnum? Já, það við vorum að keyra og það kom bíll akkurat þar sem ég satt. Hvað voru þið mörg bílnum? Hverjir voru með þér? Við vorum 5, það voru foreldrar mínir og 2 systkini. Hvar ert þú í röðinni? Í systkinaröðinni? Já. Ég er hérna í miðjunni. Já. Ég er svona yngri systur og eldri bróðir. Já. Vafinn. Já. En það hefur staðið tæft þennan dag? Já. Lífið þitt? Já. Og hvað gerist í raun og veru? Slasaðist einhver annar í þessu slysi? Ekki svona alvarlega. Mér er sagt að bróðir minn hafi þurft að vera á hækjum í 2 daga. Systir mín fékk marblett og mamma og pabbi fengu held ég bæði í bakið. Já. Og þetta er í Danmörku nánatiltekið hvar? Veistu hvar þetta var? Sko, ég er ekki alveg viss nákvæmlega hvar. Þetta var einhvers staðar á Jótlandi, held ég. Og það er farið með því hasti náttúrulega á spítala? Já, ég ég held ég hafi farið fyrst á spítala bara nálægt og svo flói ég með mig hérna til Árósa. Já. Á spítalanum þar. Hvað tók við þá þegar þurftur að fara í margar aðgerðir eða hvað tók við? Sko, ég veit ekki nákvæmlega með aðgerðir en ég veit að mér á haldið sofandi í 17 daga, ef ég man rétt. Það hefur verið rosalegu tími fyrir fjölskylduna. Örugglega hræðilegu, sko. Já. Alveg pottþétt. En svo ertu vakinn, eða hvað? Hvernig? Já, ég er hérna, sko, ég held að þér hafi verið byrjað svona aðeins að vekja mig sem sagt úti og svo var flogið með mig í þyrlu hingað á það sem hét FSA þá, sjúkrahúsið. Já. Já. Og þá tekur við einhver meiri meðferð hér eða hvað tók þá við? Þá var ég bara hérna á barnadeildinni í áframhaldandi meðferð. Manstu eftir hverju manstu eftir slysið? Hvenær kemstu til þannig meðvitundar að þú manst? Það er nú kannski bara svona, ég veit ekki hvað ég að segja, ári, eitthvað svolítið, eða hálfu ári kannski. Seinna? Já, það tók svolítið tíma, sko, því að ég náttúrulega það blættinu, eða heilin var fyrir skaða, þannig að það tók svolítið tíma. Já. Og þetta mænuskaðinn gerir það verkum að þú þarft að nota hjólastól og hefur þurft síðan að þetta gerðist. Þetta er enginn smá pakki fyrir 8 ára gamalt barn. Hvernig var tekið utan um þig með það allt saman? Hvernig svona komstu aftur sjálf tilbaka? Sko, ég byrjaði náttúrulega strax í endurhæfingu. Hérna á Akureyri, á hérna fyrst á spítalanum og svo fór ég á Bjarg sem er hérna endurhæfingarstöð. Já. Og hérna og svo
sko, mér fannst vanta kannski aðeins að taka betur svona sálfræðilega svona utan sálina. Já. En ég fór alveg til sálfræðinga og systkin mín og foreldra líka. Já, þetta náttúrulega rosalega áfall. Já. Já, þetta nefnilega áhugaverður punktur. Það svo mikil fókus settur á að einhvern veginn að koma þér saman líkamlega. Já. En sálin verður einhvern veginn. Akkurat. Hún náttúrulega bara í losti þarna inn einhvers staðar. Já. Ég læriði sko í grunnnámi í háskóla sálfræði. Já. Og mér langar einmitt svo að það sé einmitt betri. Ég held að sé betri í dag sko. Já. En þá var það ekki mikið verið að hugsa þá hlið sko. Nei, kannski, já, var bara fókusinn allir settur á þetta að þakka fyrir að þú væri á lífi bara yfir höfuð. Já. Já. En þú ferði þessa miklu endurhæfingu og hvernig var hún fyrir 8 ára stelpu að fara í? Ef við förum aðeins bara tilbaka í huganum, þú ert 8 ára og þú ert búin að lenda í þessu. Hvar ert þú stödd bara? Sko þetta var náttúrulega svolítið erfitt af því að núna gat ég ekki lengur, skilurðu, farið kannski út að leika með vinum mínum, sko, hlaupið út, skilurðu. Ég þurfti alveg að vera í, þú veist, sjúkraþjálfun, iðjuþjálfun, þú veist, það var alveg svona dagskrá, ég gat ekki bara, mér langar að fara að leika við þessa núna, sko. Nei. Þegar þú varst bara í plani að ná líkamlega heilsu aftur. Já, akkurat. Þurftirðu að í talþjálfun líka? Já, ég þurfti að læra að tala sem sagt upp á nýtt. Hvernig gekk það? Það gekk bara ágætlega sko. Það sko mín kenning að ég ekki mjög fyrir að tala mikið sko. Nei. Þú veist, ég á ekki frumkvæði að því kannski að byrja umræður. Nei. Og mér langar að segja að ég get aðeins kennt slysinu það að ég þurfti að læra að tala upp á nýtt. Já. En manstu eftir þér einhvern veginn tallausri en með fullt af hugsunum? Manstu eftir því öllu saman? Nei, ég man ekki mjög. Nei. Það hefur ýmislegt farið af minninu þínu sem hafi gerst fyrir slys, eða hvað? Já, ég man ekkert fyrir slys, sko. Það er bara fyrir og eftir slys. Já. Þannig að þetta er mjög sérstakt. Já. Hvernig lýsir þessu fyrir fólki sem að spyrði? Er fólk feimið að tala þetta við þig? Slysið? Slysið og... Já, sko, ég fæ stundum á tilfinninguna eins og þegar ég var að byrja í menntaskóla og háskólum og svona, að fólk þorði ekki að spyrja mig af hverju ég var í hjólastól. Já. En þú veist, ég vil það frekar. Já, en bara, þú veist, að þið þor ekki. Já, það er svona svolítið misskilin kurteisi að spyrja ekki kannski. Já, akkurat. Já, þegar þetta blasir við, þú ert í hjólastól. Kannski ekki fyrsta sem mann langar að spyrja ókunnuga af hverju í hjólastól. Einmitt. En þú veist, kannski einhvern tíman. Já, akkurat. Já. Það er svona betra en að, þú veist, vera endalaust að horfa og svona skotra augunum. Já. Segir maður það ekki? Jú, örugglega. Já. Eitthvað svoleiðis. Það er alveg fallegt orð. Já. Er það til. En þegar þú kemur tilbaka í skólan þinn, í hvað skóla varstu? Ég var í Lundarskóla. Já. Hvernig áttu krakkarnir, þínir jafnaldrar eitthvað, hvernig nálguðust þau þig? Eða þurfti þú að nálgast þau? Sko, ég þurfti að nálgast þau. Mér fannst, sko, að skólinn hefði kannski getað svona upplýst þau betur. Já. En ég náttúrulega veit ekkert hvernig það var, eða þú veist. Nei. En svona mér fannst að það hefði kannski aðeins þurft að upplýsa þau aðeins betur. Áttirðu einhverja uppáhaldsvini áður en að þú lentir í slysum sem að héldu þræðinum áfram með þér eða hvernig var það? Já, ég á 2 æskuvinkonur, tvíbura. Já. Og við heldum með þá sambandi, sko. Já. En það er svona aðeins kannski líka bara þegar maður er að fara á gelgjunu og svona. Þannig alltaf þú veist kannski slitnar aðeins. Já. En við erum í mjög góðu sambandi í dag. Já.
Talandi gelgjuna, hvernig fórst þú með allt þetta sem að þú hafði lent í inn í gelgjuskeiði? Hvernig fór það? Sko það var svolítið erfitt, gelgjuskeiðið. Já. Því að þá fór maður svona að hugsa meira þetta sko. Já. Og svona, þú veist, hugsanir eins og, þú veist, af hverju ég og svoleiðis. Sem mér finnst það ógeðslega leiðilegt þegar maður vorkennir sjálfum sér sko, ég þoli það ekki. Nei, en verður maður ekki að fara í gegnum það stig í sorginni bara? Jú, maður verður að gera það nefnilega sko. Já, þó það sé ömurlegt stig að vera á, þá er það eitt af þeim. Til að takast á við hana, þá verður maður að... Og hvað svör gafstu sjálfur þegar þú spurðir af hverju ég? Sko, fyrst var þú veist, þegar maður var á þessu gelgjuskeiði þá náttúrulega fann maður engin svör, skilur við. Fannst ekki reið? Jú, ég var alveg svolítið reið, sko. Já. Og svona lokaði mig af, sem var kannski ekki alveg nógu gott. Nei, en ákveðin skjöldur, ákveðin leið samt. Já, það er leið til að takast á við, sko. Já. Alls ekki besta leiðin. Nei, en hvað maður að gera? Einmitt. Maður leitar í þau bjargráð sem maður einhvern veginn kann og hefur. Já. Og en hvernig var þér eitthvað hjálpaði, hvernig komstu svo út úr þessu? Því ég horfi ekki á reiða konu í dag. Sko, ég í rauninni bara ákvað, bara þannig, eitt kvöldið man ég að ég satt bara við tölvuna og var ógeðslega reið út í allt og alla. Og svo bara ákvað ég, heyrðu, nei þetta gengur ekki lengur. Þannig að ég bara fór að endurmeta hvernig ég hugsaði, bara hugsanir mínar. Bara hvernig ég vó mat, skilur. Og svona ég ákvað að fara að standa mig betur í námi og svona og vera ekki endalaust að dæma sjálfa mig, sko. Nei, við förum alltaf öll í það. Já. Hvort sem við höfum þessa rosalegu lífsreynslu sem þú hefur, eða ekki. En þannig að þú talaðir sjálfa þig til einlega eða hvað? Já, og svo náttúrulega, þú veist, fekk ég líka hjálp frá foreldrum mínum og systkinum og... Já. Hvernig er best að vera til staðar? Hvað vildur í raun fá frá mömmun og pappa? Hvernig? Bara sem sagt að bara ég raunin að þeir myndu eða þú veist, þau náttúrulega studdu mig, bara að fólk styðji hérna aðra og ekki dett í það vorkenna. Nei. En það er bara svo, er þetta ekki ofsalega hárfín lína? Jú, mjög. Að þykja ofboðslega væntum og fara svo vorkenna? Jú. En er það þú sem setur flaggið upp þegar þú finnur einhverja vorkunnsemi, þá segir þú bara nei, ekki vorkenna mér, ég er... Já, við erum á þeim stað núna að þau er ekkert að vorkenna mér, sko. Nei. Þið hefur kannski getað talað ykkur að því hliði í lífinu. Já. Það er öflugt. Og þau einmitt hvöttu mig til þess að vera ekki að endalaust að vorkenna mér, sko. Bara halda áfram. Hvernig gengur menntaskólaárin þín? Þau gengur bara vel, sko. Mér varst voða gaman í menntaskólanum. Já, hvað var best? Bara held ég félagslífið eða þess að lífið í menntaskólanum. Kennararnir og nemendurnir og... Voru margar hindranir þá á ég við svona bara þó að sé ekki nema ferlimálin? Því að ég veit að menntaskólinn á Akureyri er kannski í það er gamalt hús en svo eru yngri hús líka. En hvernig var það að komast Sko ég var mest í nýjustu byggingunni sem heitir Hólar. Já. En svo þegar ég held að það hafi verið þegar ég var komin á 3. árið, þá loksins settu þeir lyftu á Möðruvelli. Já. Af því að Hólar eru tengdir við Gamla skóla og Möðruvelli, þannig ég komst inn í húsin. Já. En bara á neðstu hæðirnar. Já. En svo á 3. árið þá kom lyfta á Möðruvelli, þannig ég komst allstaðar þar, Já. Þegar hún var komin. Já. Varst þú eina í hjólastól í menntaskólanum á þínum? Já, þegar ég var. Já. Og þá var ég eina manneskjan í hjólastól í 40 árið eitthvað.
Hvað er þetta? Í menntaskólanum, já. Já, það var 40 ár síðan það hafði einhver verið. Já, en talandi það, hvernig hefur þú farið í að vera beint eða óbeint svona fyrirmyndir fyrir þá sem eru að fara í hjólastól? Ég meina, leita til þín aðrir sem eru að lenda í svona? Nei, ekki beint sko með menntaskólan. Nei. Nei, ekki. Nei. En þú ert alltaf mynd á það kannski hvað þetta svo einstakt og sérstakt það 40 ár síðan síðasti var. En svo útskrifastu. Já. Og hvaða leið fórstu þá? Eftir útskrift? Já. Þá tók ég mér pásu í 2 ár og var bara að vinna. Já, hvar varstu að vinna? Ég var að vinna á í Lögmannshlíð, elliheimilinu. Já. Og svo fór ég líka að vinna í síðuskóla, bókasafninu þar. Já. Ok, og þá varstu bara nota tíma til að þroskast eða hvað, er það ekki? Og svo fór ég líka í utanlandsferðir með vinkonum mínum. Já. Fór held ég 2 á þessum tíma. Eins og þess að lifa lífinu. Já, einmitt. En svo tókstu stefnun á háskólan. Já. Og hvað var fyrir valinu? Var það sálfræði? Sálfræði, BA í sálfræði. Já. Kláraði það 2020. Já. Var það reynslubankinn þinn sem sagði, viltu ekki setja allt þetta sem út með hér, setja það í faglega? Já, það var eiginlega það sko. Hvernig gekk það? Í sálfræðinni? Já. Bara vel sko. Og hann að spegla þig í því, því að nám er náttúrulega líka það að geta að spegla sig. Já. Hvernig gekk þér að setja hlutin einhvern veginn í réttu kassana fyrir þig? Það bara gekk, eða þú veist, það var alveg, ég náði alveg að gera það. Já. Og það var mjög áhugavert sko. Já, segðu mér. Að til dæmis bara að læra taugasálfræði. Já. Og svoleiðis. Já. Það Hvað kenndi það þér? Hvar ert þú í því allu? Þú veist, þessi skadar sem þú hefur orðið fyrir, varstu að átta þig það á hvað það hefði hamlað og hvað það gæfi þér, hvað kosti það gæfi þér, eða hvað? Já, það og bara hvernig fólk tekst á við svona áföll og svoleiðis. Já. Og segðu mér aðeins svona þegar þú lítur tilbaka, hvað var vel gert og hvað hefði mátt vera betur gert? Þú ert aðeins búin að koma inn á það, mér langar svolítið og horfir á það núna út frá fullorðinni Sigrúnu Maríu með sálfræði þekkingunni. Menar þá bara allt ferlið? Já, eiginlega bara allt ferlið. Sko, eins og ég sagði það, þá hefði mátt vera meira tekið svona sálfræðilega hliðin. Já. En svo náttúrulega var mjög vel gert endurhæfingin, líkamlega endurhæfingin. Og ég er ennþá að fara í sjúkraþjálfun á Bjargi, sko. Ég er búin að vera það bara síðan. Já. Hvernig til dæmis tókust systkini þín á við þetta allt saman? Sko, ég veit að þau fóru eitthvað til sálfræðing og svona. Systir mín var náttúrulega svo lítil, sko. Já. En bróðir minn var náttúrulega 11 ára þannig. Þannig að og þau fóru til sálfræðinga eins og ég segi. Já. Og einhverja svona, þau fóru í eitthvað svona stuðning. Já. En þetta náttúrulega, þetta atvik hefur áhrif á fjölskylduna alla, á næst systkini, föður og móður og stórfjölskylduna og allt. Já. Fannstu fyrir miklum stuðningi þaðan? Já. Eða þig? Já. Mjög. Já. Það hlýtur líka að skipta máli að allir fái einhverja, ef við erum að tala núna sem eins og þú í gegnum svona sálfræðivinkilinn á þessu, að það séu meira talað en minna. Já. Er það ekki málið? Jú, algjörlega. Já. En það er ekki hægt að breyta því sem búið er að gerast, en það er hægt að hjálpa öllum að takast á við það. Já. Það eru kannski skilaboðin sem mér heyrist þú að segja. Já. En þú lest ekki sálfræðina duga, kona? Hvað? Hvert stefndir þú svo?
Heyrðu, svo fór ég í meistaranám í menntunarfræðum. Já, hérna við HA. HA, já. Af hverju valdur það? Bara, mér hefur alltaf þótt gaman að vinna með börnum og gaman að kenna, sko. Og svo hugsaði ég nú líka pínu út í það hentaði kannski vel að vera í þessu starfi, þú veist, stóllinn, sem sagt. Já, og það hvað það, 2 ára nám eða master? Masterinn 2 ára nám. Já. Svo ég búin að ská mig í meira nám. Þú ert hverginari, Í diplóma og það 1 ár í sérkennaranum. Og hægt að taka það hérna líka við HA? Já. Já. Svona þegar maður sér hvaða braut þú hefur fetað, þá greinilegt að þessi stóra mikla lífsreynsla hefur mikið náttúrulega mótað þig, en líka ýtt þér þangað sem þú ert að fara núna. Já, algjörlega. Hvernig langar þig að vinna með börnum sem að glíma við fötlun, eða viltu bara allan blómagarðinn eins og hann leggur sig? Sko, ég hef mikið áhuga að vinna með börnum sem eru með fötlun, eins og einhverfa og svoleið, sko, en bara öllum börnum. Já. Þannig að þú stefnir þangað ótrúð. 1 ár í þessum fræðum og með allt þetta, alla þessa reynslu, sko, þú kannski kemur allt öðruvísi inn í þetta nám heldur en aðrir sem ekki hafa sambærilega reynslu. Hvernig miðlaru henni? Ertu að segja frá reynslunni þinni og koma með ábendingar og punkta hvað betur mætti fara? Já, eða sko eins og ég var núna í æfingakennslu út á Hrafnagili núna síðast. Og það hús náttúrulega kannski ekkert hentugt mjög fyrir fólk í hjólastól. Nei. Þannig ég var svona aðeins að benda á það, sko. Já. En það örugglega ýmsir aðrir annmarkar hér og þar í skólakerfinu fyrir börn með fötlun. Já, algjörlega. Já. Sem að veitir ekki af konum eins og þér að svolítið að sýna og segja frá og virkja. Já. Hvernig, þú komst nú bara keyrandi hérna á þínum eigin bíl áðan. Hvernig er lífið þitt í dag? Svona fyrir utan námið og allt saman. Segðu mér aðeins frá því. Það bara ósköp venjulegt. Ég náttúrulega þarf að sinna kannski ýmsu sem að aðrir þurfa ekki að hugsa eins og lyf og svoleiðis. Já. Og ég fer í sjúkraþjálfun og... Er strangur dagurinn þinn í raun, eða hvað? Já, sumidagar eru svona svolítið. Já. Hvernig er bara dæmigerður dagur, segir hún að Maríu? Þá bara, ef við tökum bara dag eins og þegar ég var í háskólanum, þá bara fór ég á fætur og gerði mig tilbúin og fór í háskólan og satt tíma þar. Og svo var ég bara upp í háskóla að læra og svo fór ég bara heim og slakaði þess á og fór bara upp í rúm. Já, ertu með aðstoð heima þannig þú getur, eða hvað? Já, ég er með notendastýrða persónulega aðstoð, NPA. Já, hverju breytir það? Bara öllu. Já. Af því að nú er það ég sem ræð, eða sko stjórna mínum tíma. Já. Það hlýtur að vera algjör viðsnúningur. Já, algjörlega. Þannig að þú ert með 2, er það ekki, í vinnu hjá þér? Jú. Já, og þeirra starf er þá að bara sjá til þess að dagurinn hjá þér gangi vel, eða hvað? Já, bara að ég geti lifað lífinu. Já, þú býr ein og já. Eða hvað? Já. Hvað ertu með íbúð? Hérna á Akureyri? Já. Er hún þá sér hönnuð fyrir þig eða? Já, við sér að pabbi, hann þekkir nú flesta hérna í bænum og er með tengsl. Já. Þannig að hann sko frétta því að það átti að fara að byggja hérna upp ég bý í Hagahverfi. Já. Og þegar þau fóru að byggja þar þá hafði hann samband við SS Byggi, byggingarverktakan.
og við vorum í rauninni með í því að hanna íbúðina. Og frændi minn, bróðir pappa, sem arkitekt, hann fékk að sjá teikningarnar og gera breytingar. Já, þannig að þessi íbúð hentar þér afskaplega vel. Já. Er þetta svona draumaíbúð? Já, hún alveg hennuð, sko. Já, frábært. Fyrir mig. Frábært. Og svo ætlar að skella til Tenerife á miðvikudaginn? Já. Þetta fljúga beint hér frá Akureyri? Já, með Næsir. Já. Og hvernig sér það fyrir þér? Hvernig verður sú ferð? Það verður bara gaman, held ég. Já. Þetta var bara að vera svona slökunarferð. Já. Ég ætlaði sko að fara til Tenerife, þannig að þegar ég kláraði BA-námið. Já. En það var 2020 sko, þannig að það var náttúrulega ekki hægt að gera neitt þá. Nei. Þannig ég svona að fara að fagna bæði BA og master. Frábært. Svo áttu afmæli stutt eftir að kemur heim, ég veit allt þetta. Já. Og þá ætlar að halda smá partí, er það ekki? Já, helgin eftir, já. Já, og fagna þessu, en það ber þess að fagna. Já. Vá. Ég segi bara takk innilega fyrir að koma. Takk fyrir. Og gefa okkur pínu innsýn inn í lífið þitt. Ég veit við förum þetta hratt, en dásamlegt líka að sjá bara hvað þið líður vel í dag. Já. Og góða ferð til Tenerife. Takk fyrir.